Oke lur, saya hari ini jalan-jalan ternyata saya menemukan spot baru lur buat casting. Yang suka casting boleh merapat di tempat ini lur. Di sini banyak yang casting juga ya lur. Hari ini sepi karena pada bekerja ya lur. Tadi saya coba tanya warga, ternyata di sini juga banyak orang yang mancing lur. Kalaupun kalian mau tahu lokasinya, boleh di komen ya lur. Lokasinya ini di Jogja lur. Komen-komen lur.